Oke, menuju studio. Jangan lupa ikuti. Nah. Tahan, Ti. Matian. Guguk Berangan Sumpur Kurus. Puncak Guguk Berangan, Nagari Sumpur Kurus. Studio kita kali ini dalam skenario lawak Minang, otak kosong, celoteh Minang yang berjudul Kambia Takukua Kupon Dagiang. Jumpa lagi, pemirsa. Kito kini ko ado di Puncak Guangan. Bawah sana ada panti asuhan Muhammadiyah. Kito bacito-cito baliak. Ha, tema kito kali ko kurban, ya. Kini ko kan urang lah ayo kurban kini ko. Pernah ambo dulu, katiko ketek-ketek kan sanak. Ambo disuruah maambiak lauak dek amak ambo ka tampek urang pambantaian dagiang kurban tu, ha. Lah dinanti dek amak ambo, amak ambo tu lah mangukua kambia di rumah nak. Kalau nyo kan masak lauak mah kan. Ha, nan bumbu-bumbu untuak masak gulai lauak dagiang tu, alah digiliangnyo. Yo, pailah ambo maambiak dagiang tu sanak ka tampek pambantaian hewan sapi tu, ah. Bajalan kiro-kiro agak 15 minik lah ka tampek tu dari rumah ambo. Ha, dalam pajalanan katiko ambo maambiak, mintak dagiang ka patugas kan, ambo rasok kupon dalam saku-saku ambo. Ha, dak ado, lah ilang kupon lah. Urang abih dapek dagiang, ambo dak bisa ditarimo sabab kupon ambo dak ado doh kan. Hayo lai maluluang ambo di tampek urang pambantaian tu. Wah. Dak model tu bana dah nak manangih ambo kan, waktu ketek tu. Ambo dak dapek lauak, ado urang bi mambawa lauak pulang. Tibo di rumah ambo batanyo ma ambo, "Ma lauak ambo tu?" "Dak ado doh, Mak," jar ambo kan. "Ilang tadi di jalan." Kanai berang ambo dek amak. "Wah, ang ko karajo ang. Nyak lah, kambia lah takukua. Lauak ndak dapek dek ang," jar kan. Wah, iyo lai ni. Kanai berang lo ambo tibo di rumah. Ha, maluluang ambo baliak. Ha, iyo lai ni. Ha, itu namo. Ha, ndak rasaki doh sanak. Terima kasih. Jumpa lagi di channel Jong Nil. Kini kito ayo ji Idul Adha. Urang lah sibuk bakorban. Nan kito yo nan ndak korban, nan ndak dagiang korban. Bumbu lah tagiliang di rumah, kambia lah takukua. Tapi kupon kurban tu nan ilang. Bapo cito lai di dunsanak. Kupon tu ilang, ndak dapek maambiak dagiang lai. Tamaso awak gigik jari lai. Kah jari digigik lai dunsanak. Dek kupon ilang. Ayo lai ni. Badendang kito dulu. Denai marekan diak, marekan denai supokan, denai suaso diak, suaso denai ambikan, hati den kanai ka baayo. Hati den ka baayo. Denai kan loyang diak, tapi denai sayang juo. Badan tabuang diak, tapi denai cinto juo. Hayo lai ni, hayo lai ni. Lah arok di dagiang, kiro kupon ndak do dah. Oke, dunsanak. Jangan lupa di-subscribe. Oke.